Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, радиоитлекенӗмӗрсем, эпир сирӗнпе тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑмсен ярӑмне малаллах тӑсатпӑр. Тӑван халӑхӑн историйӗпе, кун-ҫулӗпе тӗплӗнрех паллашмалли вӑхӑт эппин ҫитрӗ сирӗнпе паян эпӗ, Сантӑр Илтиярӗ. Иртнӗ кӑларӑмсенче эпир сирӗнпеле хамӑрӑн халӑх еплерех этнографи ушкӑнӗсене пайланисене те, Раҫҫей йышне еплерех кӗнине те, ҫавӑн пекех ҫак тапхӑрта мӗнлерех лару-тӑрусем пулса иртнине, пӑлхавлӑ саманана пурӑнса ирттернине тата Степан Разин пӑлхавне хутшӑннисене сӳтсе явнӑччӗ. Еплерех вӑл пулса пынӑ, мӗнле унӑн витӗмӗ чӑваш халӑхӗ ҫине пулнӑ тата ытти те, ытти те. Ку пирӗн ытларах тӗрлӗ документ паллисем пулчӗҫ пулсассӑн халӗ пирӗн ҫак пулӑмсем, ҫак тапхӑрсем халӑх сӑмахлӑхӗнче, халӑх ӑс-хакӑлӗнче, чунӗнче еплерех вырнаҫса ларнине пӗлмелли вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пата хӑнана паян Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, доцент Галина Геннадьевна Ильина килсе ҫитрӗ. Галина Геннадьевна, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Пирӗн чӑнах та ӗнтӗ ҫак иртнӗ кӑларӑмсем, вӗсем пирӗн ҫӑвӗпех пычӗҫ, эпир питӗ нумай япала сӳтсе явса ӗлкӗртӗмӗр. Сирӗн ӗҫтешсемпелен шӑпах та ҫак улшӑнусен тапхӑрӗ пирки Хусан ханлӑхӗ арканса чӑваш халӑхӗ ҫӗнӗ патшалӑхра пурӑнма пуҫлани пирки ҫак ҫӗнӗлӗхсене еплерех йышӑнни пирки тата ҫак тапхӑрта хӑйсен хӑйӗн ирӗкӗшӗн, хӑйӗн ҫав лайӑх пурнӑҫӗшӗн еплерех кӗрешни пирки нумай калаҫрӑмӑр ӗнтӗ эпир. Халӗ ман ҫак ыйтусенех халӑх сӑмахлӑхӗ хӑй еплерех асра тытнине сиртен ыйтса пӗлес килет. Вот ҫак Раҫҫей патшалӑхне кӗнинчен пуҫласа Степан Разин, Раҫӑн патша тесе палӑртаҫҫӗ ӗнтӗ сӑмахлӑхра. Ҫак тапхӑрччен мӗн каласа хӑварать-ха чӑваш халӑхӗ хӑй хӑй ҫинчен? Ку япаласем ҫинчен калаҫсассӑн ҫӗнӗрен пирӗн истори халапӗ хӑй мӗн вӑл, мӗнле ӑш-чиклӗ вӑл, унӑн калӑпӑр информацине мӗнле парас уйрӑмлӑхӗсене тепӗр хут аса илмелле эпир. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ арканни, Вырӑс патшалӑхӗ вот Хусан хулине илни тата ытти те ҫав тапхӑрсем ҫинчен калаҫнӑ чухне каланӑччӗ. Чӑваш фольклорӗ вӑл хальлӗхе Историе халапӗсем хайланӑ пулин те ку тапхӑр ҫинчен калакан халапӗсене, анчах та вӗсем темле мифла шутласа кӑларнисенчен тата ытти япаласенчен ирӗкленсех ҫитмен тесе каланӑччӗ. Вот ҫав мехел вӑл шӑпах эпир паян калаҫма пуҫтарӑннӑ текстсенче те питӗ анлӑ палӑрать вӑл. Вот калӑпӑр, ҫак хресчен вӑрҫи, Разинпа ҫыхӑннӑ хресчен вӑрҫи ҫинчен калакан халапсем пирӗн вӗсем нумай ҫырса илнӗ, анчах та вӗсем вот малалла пулать-ха Емельян Пугачев ҫинчен калаканнисем вӗсенчен паллах хисепӗпе саларах. Анчах та вот историксем, истори халапӗсене тӗпчекенсем пирӗн фольклор тексчӗсем тӑрӑххӑн Василий Дмитриевич Дмитриев та, Иван Ильич Адюков та мӗн калаҫҫӗ-ха. Ку халапсем истори чӑнлӑхне вот ҫапах та историзм текенни унта вӑлах мар тесе палӑртаҫҫӗ. Анчах та эпир калаҫнӑччӗ маларахри халӑхӑн пурнӑҫне кӑтартакан историлле кун-ҫула кӑтартакан текстсенче енчен те документсем ҫук пулсассӑн ку халӑх хӑй хайланӑ текстсем вӗсем хӑйне евӗрлӗ истори материалӗ пек пулма пултараҫҫӗ тесе палӑртнӑччӗ. Ку текстсем халӗ эпир истори халапӗсене чи малтанах событине кура, факта кӑтартнине кура тата историре чӑн пулнӑ ҫынна пула пайлатпӑр, ушкӑнлатпӑр терӗмӗр пулсассӑн уйрӑм ҫынна кӑтартнӑ чухне фольклорта пирӗн мӗнле япаласене пӑхӑнса пынӑ-ха? Тӗп таса паттӑр патне ҫитиччен унта аса илетпӗр, унта улӑп асӑнланинче, унта ҫунатлӑ та пуснипе кӳлӗ пулать тата ытти те йышши япаласем. Ҫав япаласем Иван Грозный патнелле вырсассӑн вот Разин патне ҫитсессӗн ҫав япала каллех ҫиеле тухать ҫавӑнпа. Разин ҫинчен калакан халапсене виҫӗ ушкӑна уйӑрма пулать тематика тӑрӑхӑн. Пӗрремӗшӗ вӑл ҫав фантастикӑллӑ легенда шайӗнче, халап шутласа кӑларнӑ шайӗнче мифла сюжетлӑ япалаллӑ текстсем. Пин нумай, ну, истори тӗлӗшӗнчен нумай пулмасть кӑна пулнӑ ҫынсем ҫине те, ну, тӑватӑ ӗмӗр нумай мар вӗт ӗнтӗ вӑл, ун ҫине те ҫавӑн пек авалхи мифла курӑм кӗрсе ларать. Ҫапла. Вӗсене сӑнланӑ чухне вот ҫав япаласемпе халапра пурпӗрех усӑ курнӑ. Вот Разинла сӑнлаканнисем тӳремӗн унта сӑмси-мӗнле тата ытти те вӗсене вӑл сӑнласа тӑмасть халапсенче. Сӑнланӑ чухне калать вӑл асамҫ пулнӑ. Вот ытти йышран вӑл ҫак Разин пирӗн пекех ҫын, калӑпӑр, мӗнпе уйрӑлса тӑма пултарать вӑл? Уйрӑлмалли те вӑл ҫавӑн пек мӗнле-ха ҫар пуҫӗ пулма пултарать, ҫар пуҫӗ тата ахаль ҫын. Вот халӑх ӑна темле ӑсласа ҫитермен пулмалла, ҫавӑнпа Разин ҫинчен калакан уйши текстсенче пуринче те вӑл асамҫӑ, вӑл витӗр куравҫӑ тата ытти те. Вара вӑл ҫул ҫинче тет, ахаль кимӗпе ҫӳрет. Кимӗ вӗт-ха шывра ҫӳремелли хатӗр. Шывра ҫӳренӗ чухне вӑл утса ҫӳрет. Тытмасть тата ытти те. Пирӗн пек мар. Кун ирӗксӗрех ҫак меслетсемпе хӑйсен юратнӑ ҫар пуҫне те ыттисенчен уйӑрмалли меслет те пулӗ ҫакӑ вӑл тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн шыв тӗпӗнче пурӑнать вӑл. Ӑна никам та шыраса тупаймасть, мӗншӗн тесессӗн унта кам анса курнӑ шыв тӗпне тата ытти те. Мӗншӗн тесессӗн ӑна тет тупсассӑн пурпӗрех ҫакса вӗлереҫҫӗ тет. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл шыв тӗпӗнче пурӑнать. Вот питӗ нумай сюжет Тенька Разин вилмен вӑл халӗ те пурӑнать пек кӑтартать халӑх хӑйӗн. Ӑна тет чӗрӗллех чавса чикнӗ ҫӗр хӑвӑлне. Ун тӗрӗссипе вилӗмӗ те ҫук тесе палӑртать. Вилӗмсӗр, вилӗмсӗр сӑнар шайнех килсе ларнӑ вӑл сӑмахлӑхра эппин. Эппин ҫавӑнтан вӑл тасалса ҫитмен. Вот вара ӗнтӗ чикки халь кунта ахӑр саман. Ахӑр самана вӑхӑтӗнче мӗн пулса иртет мифологинче? Ҫӗр ҫийӗ ҫунса тухать те вилнисем мӗн тӑваҫҫӗ? Тӑрса лараҫҫӗ. Тӑрса лараҫҫӗ. Вот вара ӗнтӗ кашни ҫурҫӗрте Ҫак Стенка Разинӑн кӑкӑрӗнчи юнне ӗмме ҫӑхан вӗҫсе килет. Господи. Вот ҫакӑн пек япала таран шутласа кӗрсе кайнӑ халӑх тексчӗсенче. Вара тет, аса илетпӗр, улӑпа сӑнчӑрласа лартнӑччӗ ту ҫумне. Стенка Разина халапӗсенче сӑнчӑрласа лартаҫҫӗ йывӑҫ ҫумне. Йывӑҫ ҫумӗнче сӑнчӑрланӑскер ларать вӑл. Кӑнтӑрлаччен вилӗ выртать тет, кайран вара ҫӗлен вӗҫсе килет тата ӑна пусмӑрлама. Тата ҫавӑн пек чӗрине ӗмсе каять ӗнтӗ пулса тухать. Ҫавнашкал текстсем ҫуралнӑ. Кунта тепӗр япала ҫинчен те каламалла пулӗ. Ҫак Разинӑн пӑлхавне хутшӑннӑ ҫынсем, ну, пирӗн халӑх кӑна мар-ҫке-ха, чӑвашӗсем, тутарсем, мари, мордва, вырӑссен фольклорӗнче питӗ нумай текст. Ҫавӑнпа хӑш-пӗрисем, паллах, ҫав халӑхсеннипе тӳр килни те пур. Пӗр пек сюжетлӑ япаласем тӗл пулаҫҫӗ. Ну, питӗ кӑсӑклӑ вӗт-ха пулса тухать. Степан Разинпа ҫавӑн пек нумай пулмасть пурӑннӑ ҫынпа истори тӗлӗшӗнчен ҫыхӑнса тӑракан текстсем вӗсем мифла тӗнче курӑмпа ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсем темӗнле эпосла сӑнарсемпе те тӳр килсе тӑраҫҫӗ. Ҫав сӑнчӑрласа хурса пӗр-пӗр кайӑк килсе ӑна-куна ҫини вӑл пирӗн грек мифологийӗнчех тытӑнать. Ҫапла. А мӗнле майпа ҫавӑн пек питӗ мифлантарса янӑ-ха ҫынна халӑх? Мифлантарса яни мар пулӗ кунта эп шӑпах, мӗнле калас пулать, фольклорта, уйрӑм сӑнара ӳкерес темскерле йӑла пур. Йӑла пур пулӗ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫавӑнтан ирӗкленсе ҫитменни пуль ӗнтӗ вӑл. Шутлатӑп эпӗ, мӗншӗн тесессӗн. Кайран вара пӑхӑсӑн лере улӑпӗ хӑй пусса шыв кӑларать, а кунта Разинӑн лаши тапса ҫӑл кӑларать, ҫӑлкуҫ пулса тӑрать. Ҫавӑнтан ӗнтӗ тет вӗсем ӗҫсе пурӑннӑ тет, раҫӑнҫӑсем ӗҫсе пурӑннӑ. Ку вот пӗр сюжет йӗрӗ, пӗр, пӗр тӗслӗ текстсем тап-таса ҫав мифологинчен урӑлса сӗвӗрӗлсе ҫитмен текстлӑ япаласем. Тепӗр ушкӑн вӑл чӑннипех те ҫак пурнӑҫра, ҫак калӑпӑр событисем пулнӑ вӑхӑтра ҫак ҫын пулнине ӗнентерекен текстсем вӗсем пирӗн топонимикӑра сыхланса юлнӑ. Тавралӑх халапӗсенче каллех хӑйсем хисепленӗ, хӑйсен шухӑш-кӑмӑлӗпе тӳр килекен шухӑшлӑ ҫынна пурте хӑйсен туса кӑтартма тӑрӑшни пулин те ку пӗрремӗшӗнчен. Вара вӗсем шӑпах хӑйсен топонимӗсенче ҫак япаласене палӑртаҫҫӗ. Топонимикӑра палӑрнинче ӑҫта курма пултаратпӑр эпир ку япаласене? Ну, пӗрремӗшӗнче шыв-шур ячӗсенче, ял ячӗсенче, анчах та иртнинче истори факчӗсем ҫинчен калаҫнӑ чухне калаҫнӑ вӗт-ха. Разин пирӗн ҫӗрсем ҫинче пулман. Пулман, ҫитмен чӑваш ҫӗрне. Пирӗн чӑваш ҫӗрне ҫитмен вӑл. Анчах та халӑх хӑйӗн халапӗсенче ӑна шӑпах ҫак хӑйсем патӗнче пулнӑ пек кӑтартать тата ытти те. Анчах та вот текстсене вуланӑ майӑн пирӗн мӗн ӑнланса илмелле ӗнтӗ эппин. Разинӗ хӑй пулман, анчах та Разин ҫарӗнче ҫав атаман пулса тата ытти шая ҫитнӗ. Разин енне ҫаврӑнса ӳкнӗ. Унта хӑш-пӗрисем ялӗ-ялӗпе куҫнӑ тесе калаҫҫӗ тата ытти те. Ҫынсем пулнине те Разин пек кӑтартнӑ. Вот ку, паллах, вӑл истори тӗлӗшӗнчен тӗрӗс мар, анчах та халӑхӑн кӑмӑлне шута хурсассӑн вӑл калӑпӑр тӗрӗс те пулӗ. Эппин, ҫак хамӑрӑн топонимикӑра пӗр-пӗр вырӑн ячӗсенче чӑвашсем Разин ятне палӑртнӑ чухне хӑйсен хушшинчен тухнӑ ҫар пуҫӗсене ҫам пек палӑртса пынӑ пулать ӗнтӗ. Вот кунтан Ҫук, вӗсем ҫар пуҫӗсене асӑнмаҫҫӗ, анчах та ҫав япалана тӳрех Ҫыхӑннӑ Разин ҫине ҫыннине. куҫараҫҫӗ. Ӑнлантӑм, ӑнлантӑм. Разин ҫине куҫараҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа питӗ нумай Чӑваш Республикинче Разинпа ҫыхӑннӑ вырӑнсем, вӗсем чӑннипех те тексчӗсем питӗ интереслӗ. Калӑпӑр, Разин сукмакки. Кунта Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Карапаш ялӗ. Вот. Кунта тет ял ҫывӑхӗнче хӑйӗн ҫарӗпе пулнӑ тет пирӗн ял ҫумӗнчен ертсе кайнӑ ӗнтӗ вӑл. Сӑрт ҫине чул пусмапа улӑхнӑ тет. Ҫав пусма тӑрӑх ҫав ҫула ӗнтӗ Разинпа ҫыхӑнтарнӑ тата ытти те. Эппин, вӑл ҫул тӑрӑх вӗт ӗнтӗ Разина тӗрев парса тӑракан ушкӑн та кайма пултарнӑ ҫапла вӗт-ха. Ҫапла. Ҫавӑнпа ҫыхӑнтарса ячӗ юлнӑ ӗнтӗ. Ҫар ҫулӗ каллех кунта ҫав Хулату тенӗ вырӑн Ҫӗрпӳ районӗнче, Лӗпсер ялӗ. Вот каллех Разинпа ҫыхӑнтарнӑ. Разин салтакӗсем кунта Чавал урлӑ каҫнӑ чух кашниех тет чул илсе килнӗ, вара ҫав чул пулса тӑнӑ тата ытти те. Ҫавра кӳлӗ. Ку Шупашкар районӗнчи Тури Макаҫ. Куратӑн, географи ҫак текстсен географи ҫав тери анлӑ. Патӑрьел районӗ те пур унта, Шупашкар, Канаш, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, паллах, Сӑрҫи тата ытти ҫапла. Унтан республика тулашӗнче Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче, Самар, Саратов тата ытти те вот ҫак вырӑнсене каллех ҫыхӑнтарса пӗтернӗ. Разин чӗлӗмӗ текст пур, интереслӗ текст вӑл ӑна Самар облаҫӗнче ҫырса илнӗ. Аманнӑ хыҫҫӑн ҫав шывпа кайнӑ чухне ту курать Разин. Ку тет, мӗнле тусем, Жигули тӑвӗсем кӑсӑм. Вот вара ҫав хӑйне ӗнтӗ пулӑшакансем ҫав ту ҫине илсе хӑпарма ыйтать вӑл. Ту ҫинче хӑйӗн кӗсйинче ылтӑн чӗлӗм чиксе ҫӳренӗ. Ӑна никама та тӗкӗнме юраман вӑл чӗлӗме, никам та усӑ курман унпа тата ытти те. Вот ҫак чӗлӗме вӑл ӗнтӗ чавса чикме хушать ҫакӑнта ту ҫине. Вара тет каялла ишсе кайсассӑн та ҫаврӑнса пӑхсассӑн тет ту чӗлӗм туртнӑ пек курӑнса тӑрать тӗттӗмре. Вот. Мӗн каласа хӑварать-ха Разин? Енчен те тет килес пурнӑҫра кам та пулин ҫак чӗлӗме тупас пулсассӑн ӗнтӗ пирӗн ӗҫе малалла тӑсакан ҫын пулӗ тесе палӑртать. Эппин каласа хӑварни ку. Каласа хӑварнисем тӗпрен илсессӗн эпир маларах пӑхса тухнӑ мул ҫинчен калакан халапсемпе ҫураҫуллӑ. Мӗншӗн тесессӗн мула чавса чикнӗ чухне мӗн те пулин каласа хурса хураҫҫӗ-ҫке. Эпир вӗсене пӑхса тухнӑччӗ, паллах, ку пурлӑх, ҫӗр айӗнчи пурлӑх ҫинчен калаканнисем пирки малалла та калӑпӑр-ха. Ну, ку халап пирки вот халь эсир каларӑр та, ку мана тата Тата авалхи сисене асилтерчӗ эпӗ астӑватӑп тӗслӗхрен вот гунсен йӑхӗпе ҫыхӑннӑ халапсенче унта та ҫавӑн пекех Аттил патша имӗш те ӗнтӗ ҫӗр айӗнче унта мӗнле-тӗр хӗҫ шыраса тупнипе ҫар пуҫӗ пулса тӑма пултарать тенӗ пек ӑна пиллесе хӑварнӑ, кам ҫак хӗҫе тупать, вӑл малалла кайма пултарать. Кайран та ӗнтӗ Аттил патша хыҫҫӑн та унпа пӗрлех ҫав хӗҫне пытарса хӑварнӑ иккен, унӑн ӗҫне малалла тӑсма пултараканни вот унӑн вилтӑприне тупса ҫав хӗҫне тупсан татах малалла кайма пултарать тет ӗнтӗ имӗш те ҫуртӗнче кӗсреттерме унта тата ытти те. Питӗ интереслӗ ҫакӑн пек ӗлӗкхи сӑнарсем эппин вӗсем ҫӗнӗ ҫынсем урлӑ, ҫӗнӗ персонажсем урлӑ пурпӗрех пурӑнса пынӑ. Вот сюжет эпир каларӑмӑр. Тупӑннӑ сюжет, вӑл халӑхра тупӑннӑ сюжет, вӑл ниҫта та кайса кӗмест. Вӑл ҫӗнӗ формӑсем йышӑнса ҫӗнӗ меслет тупса пурпӗрех ҫавӑн пек вӑл ҫӗнӗрен тухма меслет тупать вӑл. Вӑл юрӑ райӗ, вӑл халап райӗ тата ытти те. Но анчах та вӑл халӑх культуринче пур вӑл ҫав япала. Ниҫта та кайса Интереслӗ. Вот хай ҫак Разин патша тенӗренех эсир Хуладу сӑрчӗ пирки каларӑр-ха вӗт-ха. Ку Хуладу ҫав Чикету тенисем, вӗсем пирӗн сӑмахлӑхра тепринисем питӗ ҫам пек курӑмлӑ самантсем. Ҫавра кӳлӗ тени хӑй те вӑл пирӗн ҫынсен сӑнарӗпе ҫеҫ мар, вӑл пирӗн унта мифла сӑнарсемпе те, киреметсемпе те питӗ ҫыхӑнса тӑракан пулӑм. А вот тӗпрен илес пулсан ҫав киремет вырӑнӗсене Разинпа, ҫав пӑлхавҫӑ, вӑл тапхӑрти пӑлхавҫӑсемпе, вӑл тапхӑрта ҫав кӗрешекенсемпе ҫыхӑнтарнисем тата тӗл пулаҫҫӗ-и? Тӗрлӗ киремет вырӑнӗсене тӗслӗхрен Разин патшапалан. Ун пек япала эп асӑрхаман, анчах та Разин ҫак вӑрҫипе ҫыхӑннӑ текстсенче пур питӗ нумай текст ҫӑвапа ҫыхӑннисем. Масарсемпе. Масар. Масар, ҫӑва тетпӗр ӗнтӗ. Вот. Вӗсемпе ҫыхӑнтарса пӗтернӗ. Вот ҫакӑнта пулнӑ, калӑпӑр, Ҫӗрпӳ районӗнче те пур ун пек ҫӑва, кив ҫӑва тенисем пур. Ҫакӑнта ӗнтӗ чавса чикнӗ пулать. Унтан вара ӗнентерме тенӗ пек унта калаҫҫӗ. Ҫавӑнта чавсан унта шӑмӑсем тухнине калаҫҫӗ. Ытти хӗҫ-пӑшал темскер тата ытти те тупӑннипе ӗнентереҫҫӗ ҫакӑнта чӑннипех те пулнӑ вӑл тесе. Вот ун пек япаласем тӗл пулаҫҫӗ. Аха, питӗ, питӗ кӑсӑклӑ пулса пырать. Ку халь пирӗн икӗ тӗрлӗ текстсем пулчӗҫ. Пӗри таса мифла текстсем, кунта иккӗмӗшӗ вӑл пирӗн мифлах мар. Вот. Топонимика мифла мар, анчах та унта хӑйне евӗрлӗ сюжетсем паллах тӗл пулаҫҫӗ. Авалхисемех. Тепӗр си вӑл шӑпах выходапа ҫыхӑннӑ, мулпа ҫыхӑннӑ вырӑнсем. Аха, ӑнланмалла. Пирӗн республикӑра ун пек япаласем ӗнтӗ тӗл пулаҫҫӗ. Вот ҫакӑнта пулнӑ та 40 витре унта е ылтӑн пытарса хӑварнӑ, е 40 пичке пурлӑх пытарса хӑварнӑ тата ытти те. Ҫавӑн пек ҫыпӑҫтарса пӗтернӗ япаласем тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсем конкретлӑх кашни районта каланисем пур. Ну, вӑл пирӗн пӗтӗмпех ҫав мул халапӗсемпе тӳрӗ килсе тӑракан сӑн сюжетсемех пулаҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Пирӗн кӑна мар, мул, мулпа ҫыхӑннӑ япаласем историллӗ халапсенче вот вырӑс тӗпчевҫисемех палӑртнӑ, вӗсем ӑна русал халапӗ кӑна тени те тӗрӗс мар, мӗншӗн тесессӗн вӗсем мул теми нумай жанрта тӗл пулать вӑл. А истори халапӗсенче малалла Емельян Пугачевӗпе те ҫаплах вӗсем лере те тата ытти те. Ӑҫта пытаран пурлӑха? Ҫӗр айне. Ҫӗр айне пытаран. Мӗнле пытаран? Мӗн калан тата ытти те. Вот Разинпа ҫыхӑннисенче унта авалхи сюжет та сыхланса юлнӑ унта автан кӳлсе кайса чавса пӑхмалла. Но пуринче те вӑл йышши халапӗсенче калать, никам та тупайман тет хальлӗхе. Никам та тупайман. Никам та тупайман. Вырӑнне пурте пӗлеҫҫӗ. Вырӑнне пурте пӗлеҫҫӗ. Вот тен, кайса тупакансем пулӗҫ. Ну, ҫӳреҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ леш хура чавакансем аха ведь пахкаласа кӑшта пулма Шыранӑ тесе каланӑ вырӑнсем те пур тӗрӗсех. Ун пек япаласем те тӗл пулаҫҫӗ, паллах. 40 пичке ылтӑн вӑт ҫав вӑл мӗн чухлӗ мул вӑл? Мӗн чухлӗ чавмалла? Мӗн чухлӗ чавмалла ӑна тата ытти те. Халь ку виҫӗ сий халап тесе палӑртрӑмӑр-ха вӗт-ха. Пӗрисенче унта чӑнах та эпосла сӑнарсем те пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Тепринче, ну, чӑн пулни пекрех те, анчах унта та эпир авалхи сюжетсенех куратпӑр. Мул пирки каланисем ӗнтӗ вӗсем, ну, айккинчен пырса тивеҫҫӗ ку сӑнара. Анчах та вӗт енчен те иртнӗ кӑларӑмсене аса илес пулсассӑн пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫусем пулнӑ тет. Шӑпах Разин пӑлхавӗ вӑхӑтӗнче питӗ юнлӑ ҫапӑҫусем пулнӑ тет. Ахӑр пирӗн тӑрӑхра вӑл тапхӑрта ҫак Разин шухӑшӗсене пайлакан, Разин шухӑшӗсемпе килӗшекен ҫынсем чӑваш халӑхне хӑйсем хыҫҫӑн ертсе кайма пултаракансем йышлӑ пулнӑ. Вот ҫав ҫынсен ячӗсем-и тен, вӗсем пирки каланӑ япаласем-и тен, вӗсем мӗн те пулсан сыхланса юлнӑ-и пирӗн сӑмахлӑхра? Каларӑмӑр ӗнтӗ, Разинӑн идейисем темелле, шухӑш-кӑмӑлӗ. Вот мӗншӗн ҫак хресчен вӑрҫине халӑх ирӗксӗрлемесӗр Разин енне уҫса ҫак вӑрҫа хутшӑннӑ-ха? Мӗншӗн тесессӗн, ну, экономикӑлла, социаллӑ условисем ҫак япалана тума хистенӗ. Вот салтака илсе кайма пуҫлаҫҫӗ ачасене. Унтан апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳссе каять. Тата духовенство. Ҫапла, ҫапла. аталанма пуҫлать. Вара мӑнастирсем валли ҫӗр уйӑрма касса пама пуҫлаҫҫӗ. Унтан манахӗсем унта питӗ нумай текстра ялсем тӑрӑх ҫав пурлӑх пуҫтараҫҫӗ тата ытти те ҫак йывӑрлӑхсенчен тата ытти йывӑрлӑхсенчен, паллах, халӑхӑн мӗн тумалла пулнӑ? Хӳтӗленмелле пулнӑ, ҫӑлӑнмалла пулнӑ. Вот. Енчен те хӑй, калӑпӑр, Разин пирӗн ҫӗр ҫинче пулман пулсассӑн, анчах та фольклор тексчӗсенче мӗн асӑрхатпӑр эпир? Чӑвашран тухнӑ атамансем вӗсен ячӗсене асӑнать. Вот, калӑпӑр, Максим Осипов, Иван Долгопалов, Иван Васильев, Сергей Васильев, Байдул Искеев. Вот Байдул Искеев тесессӗн пурте ӗнтӗ палӑратпӑр. Ҫак Байдул Искеевӑн ячӗ унӑн халапсенче кӑна мар, унӑн тата истори юррисенче ун ячӗ сыхланса юлнӑ. Чи анлӑ ӗнтӗ палӑрнӑ ҫын пек ӑна палӑртнӑ вӑл Хоракасси ялӗнчен, халь Красноармейски районне кӗрет пулмалла вӑл ял. Вот ҫав ялтан пулнӑ вӑл. Нумай ҫав ҫапӑҫусенче хутшӑннӑ. Халӑха ӗнтӗ ҫав Разин енне ҫавӑрма пулӑшнӑ вӑл. Чӗмпӗре илес ҫӗре хутшӑннӑ тесе калать унтан. Атӑлӑн сылтӑм енчи тата саккам таранах унта ӑна асӑнаҫҫӗ вара. Иккен Байдул Искеев ҫакӑн пек атаман пулни ҫинчен калакан халапӗ Пушкӑрт Республикинчи хӑш-пӗр районсенче халапсенче ҫырӑнса юлнӑ. Вот вӑл халап каланӑ тӑрӑхӑн Разин ҫарӗсенче тет вырӑссемпе юнашар ытти халӑхсем те ҫапӑҫнӑ. Вӑл шутра чӑвашсем те. Вот чӑвашсенчен пӗри Пайтул ятлине Разин атаман туса хунӑ тесе калать текст. Питӗ вӑл йӑрӑ пулнӑ. Хастар ҫапӑҫнӑ. Вот Байдула ӳкернӗ ҫӗртре унта ҫак мифла темскерсем ҫук. Вӑл чӑн халь ӗнтӗ ҫав собственное историческое предание темелле чӑн халап пек, ӑна чӑнлав пекех ӳкернӗ, анчах та вӑл ҫав тери йӑрӑ, питӗ хастар. Вӑл чупса пыракан ут ҫине сиксе ларма пултарать, унтан сиксе анса юлма пултарать. Чи интересли, вот пӗр ҫапӑҫура ӑна ҫав чӑнкӑ ҫыран еннелле хӗссе пыраҫҫӗ. Ӗнтӗ вӑл питӗ ӑнкаруллӑ ҫапӑҫура ҫавна асӑрхаса лашине ҫав чӑнкӑ ҫырана сиктерсе шыв урлӑ каҫса кайса ҫӑлӑнса юлать имӗш. О, пӑх-халь. Чапаева аса илме пулать, Чапаев тата ытти те. Вот вара текст малалла мӗн калать? Ҫак Пайдулла вӑйлӑрах кӑтартас тӗлӗшпе мӗн калать вӑл? Чӑнкӑ ҫырантан тет, патша ҫарӗнчи ҫынсем тет, аннӑ чухне тытас тесен те хӑваласа пыракансем питӗ нумайӑшӗ вилнӗ тет. Ӳксе. Ӳксе ӗнтӗ, чӑнкӑ ҫыран тата ытти те. Вот ҫавӑнпа каллех мӗнле кӑтартасси фольклорӑн, паллах, халӑхӑн унӑн хӑйӗн меслечӗ. Питӗ интереслӗ. Эппин, чӑвашран тухнӑ ҫынна пирӗн халӑх сӑмахлӑхӗ вӑл пирӗн пекех тесе кӑтартать. Раҫын патшана хӑшне вӗсем курман та пулин те пурнӑҫӗнче ӑна мифла сӑнарласа янӑ. Вӑл пирӗн пек мар, а ку пирӗн пек, пирӗнтен тухнӑ пек. Эппин, ҫав уйрӑмлӑхне халӑх питӗ лайӑх сыхласа тӑма пӗлнӗ. Питӗ интереслӗ пӑх-халӗ. Кунта, эппин, хамӑр халӑхран тухнӑ ҫынсене кӑтартмалли каллех хӑйӗн саккунӗсем пулнӑ, хӑйӗн йӗркисем, сӑмахлӑхра. Вот вӗсене пирӗн шырамалла, йӗрлемелле, тӗпчемелле. Кӑсӑклӑ, Галина Геннадьевна, питӗ пысӑк тав кун пирки каласа панӑшӑн. Ку калаҫусене малаллах тӑсӑпӑр-ха пирӗн Эллада Данилова сасӑ режиссерӗ асилтерет кӗске тӑхтав тумалла тесе, ҫавӑнпа та тепӗр темиҫе самантранах тӗл пулӑпӑр. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Нумайнех туссем кӑларӑма малалла тӑсатпӑр, асилтеретпӗр эпир чӑвашсене шӑпах та 17-мӗш ӗмӗрчченхи пурнӑҫӗ пирки кӑштах калаҫатпӑр, анчах та хамӑрӑн сӑмахлӑхри курӑмсем урлӑ, сӑмахлӑхри Уйрӑмлӑхсем урлӑ эпир Степан Разин вӑхӑтӗнчи пӑлхав пирки калаҫса пытӑмӑр ӗнтӗ. Галина Геннадьевна Ильина паян пирӗн патра хӑнара Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ тата доцент. Галина Геннадьевна, эпир халь анчах сирӗнпе тӑхтав умӗн калаҫса илтӗмӗр ӗнтӗ. Ҫак Разин пӑлхавӗ вӑхӑтӗнчи Искей Пайдулӗ пирки. Вот эпӗ астӑватӑп, пирӗн кӳршӗллӗ кӳршӗллӗ халӑхсен ҫакнашкал пӑлхавсене хутшӑннӑ ҫынсене питӗ пысӑк ҫын пек наци паттӑрӗсем пекех кӑтартса параҫҫӗ. Ну, тӗслӗхрен, Салават Юлаева тетпӗр-ха, ведь вӑл та мӗнле-тӗр пӑлхавра палӑрнӑскер ӗнтӗ вӗсен. Пирӗн эппин унашкал сӑнар хамӑрӑн та пур. Искей Пайдулӗ пулать-ха ӗнтӗ вӑл. Эпӗ пӗлетӗп, пирӗн Шупашкарта паян улица Байдула та пур-ха ведь тата ытти япаласем те. А вот теприн илес пулсассӑн, ӑна ҫак астӑвӑмӗ вӑл мӗнле майпа ҫав тери ҫирӗппӗн сыхланса юлма пултарнӑ-ха ҫын пирки вӗт. Историн тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлӗ сӑнарсем вӗсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн сӑмахлӑхра пурпӗр ҫухалаҫҫӗ пек. А мӗнле ӑна халӑх паянхи кунчченех упраса хӑварма пултарнӑ, юрӑсем те ун пирки хайласа мӗн тунӑ. Вӑл нивушлӗ ҫав хӑй вӑхӑтӗнче Чӑнах та, наци халӑхӑн хӑйне евӗрлӗ лидерӗ пек, ертӳҫи пек йышӑннӑ пулать ӑна халӑх е вӑл урӑхла сӑлтавсене пула ҫын пек упранать-и? Кунта татса калама йывӑр пулӗ, анчах та вот эп миҫе ҫын асӑнтӑм, калӑпӑр, Василий Дмитриевич тата та ытларах асӑнать ҫак вӑрҫа хутшӑннӑ чӑвашсенчен тухнӑ утаман шайне ҫитнӗ ертӳҫӗсем ҫинчен. Анчах та вот теме пула ҫак Пайтул ҫинчен калакан халапӗсем анчах сыхланса юлнӑ. Пайтул ҫинчен каланисем вӗсем нумай вариантлӑ. Вот кунта каллех Пайтула кӑтартас, сӑнарне калӑплас уйрӑмлӑхра эпир вӗт-ха чӑваш ҫынна хакланӑ чухне йӑхне пӑхса хаклама хӑнӑхнӑ. Хӑш-хӑшран тата ытти те вара унта ашшӗ камӗ таран калать текст. Иске ятлӑ пулнӑ тет, Иске ашшӗ Улхаш хӑйӗн шупуҫӗ пулнӑ. Тата ытти те вот таҫта ӗнтӗ ахаль мар йӑхран пулнине кӑтартасшӑн текст. Унсӑр пуҫне Пайдула нумай чухне ҫав ҫапӑҫу уйӗнче кӑтартнӑ. Ҫавӑн пек лару-тӑру пулса иртет. Кӗҫ-вӗҫ патша ҫарӗсем тытма килмелле. Вара Пайдула пулӑшакансем ӑна ҫакӑн пек япала сӗнеҫҫӗ. Айта-ха эпир санпа тумтире улӑштаратпӑр. Ку сюжет пур халапӗнче те пур. Тумтире улӑштаратпӑр та. Вара Пайдул мӗнле вӑл паттӑр, ҫакӑн пек сӗнӳпе килӗшсе тӑма пултарать. Пайтул тӳрех калать, мана сутӑнчӑк тесе калатчӗр-и, мана хӑраҫӑ тесе калатчӗр-и тата ытти те вӑл таппатан вӑт ҫакӑн ҫинче тӑрать. Вара ӑна пулӑшакансем мӗн тесе калаҫҫӗ? Пирӗн сана сыхласа хӑвармалла. Пирӗн сана сыхласа хӑвармалла. Вот ҫапӑҫура япала вӗт-ха темле те килсе тухма пултарать. Икӗ вӗҫлӗ вӑрҫӑн япали ҫапла. Енчен те пурте ҫавӑн пек ертсе пыма пултаракан ҫынсем вилсе пӗтсессӗн кам малалла ертсе кайӗ тата ытти те вот ҫакӑн ҫине шак хурса калать ӗнтӗ текст. Хӑшӗнче вӑл шурӑ тумтире улӑштарать кӑваккипе, хӑшӗнче хӗрлине улӑштарать, вӑл пӗлтерӗшлӗ мар, анчах та ҫак тумма улӑштарса вӑл ҫапах та сыхланса юлать. Анчах малтан килӗшмест вӑл япалапа. Паттӑра тивӗҫлӗ ӗҫ вӑл. Паттӑрӑн мӗнле пулмалла ҫав пахалӑхне кӑтартасшӑн текст. Ҫакӑнтан вӗт-ха куратпӑр вӑл мӗнле эп сутӑнчӑк пулса сыхланса юлап урӑх ҫын тумтирне тӑхӑнса. Сыхлатӑ Унна нимле ҫын та йышӑнма пултараймасть. Эсӗ паҫӑр каларӑн Чӑваш Республикинчи ҫӗрсем ҫинче шӑпах чи юнлӑ вӑрҫисем пулнӑ тата ытти те тесе каларӑн. Анчах та ҫавӑн пек вӑрҫӑ ӳкерчӗклӗ, унта юн юхать, ҫапаҫҫӗ, вӗлереҫҫӗ, тем тӑваҫҫӗ, ун пек япалана халап палӑртмасть. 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 Ну, паллӑ ӗнтӗ, вӑрҫӑ вӑл ҫапӑҫусӑр мар. Унта чӗринчен чикни, тем туни, вӗсене вӑл питӗ асӑрханса тенӗ пек кӑтартнӑ. Ҫавӑн пек ҫырмари пек юн юхатсем унта ҫуккӑ. То есть халӑх хӑйле питӗ типтерлӗ ҫак япаласене калама пултарнӑ. Ну вот сӑмах май ҫак Степан Разин пиркиех калаҫнӑ чухне эсӗр палӑртрӑр-ха ӗнтӗ, ӑна сӑнланӑ чух имӗш те вӑл унта вилӗмсӗр, ӑна сӑнчӑрласа хунӑ тата ытти те ытти те. Искей Пайдульне пирӗн сӑнланӑ чухне ӑна ун пек мифлантарса яман терӗмӗр эпир, аха вӗт халап лантарсах яман тесе палӑртрӑмӑр, а унӑн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ е пурнӑҫӗпе вӗҫленни пирки калакан текстсем мӗнлисем те пулсан пур-и? Мӗнле унӑн шӑпи вӗҫленни пирки калаканнисем тен? Вот вӑл Текстсенче интереслӗ ӑна кӑтартнӑ паллах. Вӑл иккен питӗ юрлама юратнӑ. Вара хӑй вилнӗ чухне вӑл юрласа вилет. Кун пек сюжетсем таҫта тӳрех аса килеҫҫӗ ҫапла-и? Темӗнле питӗ чӑвашла илемлӗ. Ага, чӑвашла илемлӗ, анчах та вот ҫырса илнӗ юррисем вӗсем кӑштах ӗнтӗ. иккӗлентереҫҫӗ халӑх юрри-ши ку тата ытти те. Унтан ҫак Пайтулӑн юратӑвӗ ҫинчен калакан унта вӑл чӑваш хӗрне юратса пӑрахать. Минисса. Минисса, ӑнлантӑм. Миниссана унта малтан ӗнтӗ Миниссана вӗлереҫҫӗ, кайран хӑй ӗнтӗ вӑл ҫак тыткӑна лекет тата ытти те. Эппин, юрату сюжечӗ те питӗ илемлӗ. Юрату сюжечӗ те хӑйне евӗрлӗ. Вырӑн тупнӑ. Вырӑн тупнӑ. Но ҫамрӑк, хастар ҫыннӑн мӗнле пулма пултарать, анчах та кунта вӗсем пӗр шухӑшлӑ иккӗшӗ те. Ҫак ҫапӑҫу хыҫҫӑн мар вӗт-ха вӑл, ҫак пӗрле пулса пырать ҫак вӑхӑтра. Унтан тепӗр япала ҫинчен каламалла пулӗ. Вот Разин ҫинчен калакан халапсем, ҫак вӑрҫӑ ҫинчен калакан халапӗсем пирӗн вӗсем нумай тесе палӑртрӑм эпӗ. Тата тепӗр япала палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем, историксем уйрӑммӑнах. Халӑх хӑй хывнӑ халапсем пур. Вот эпир халь халӑх хӑй хывнӑ халапсем пирки каларӑмӑр. Хӑй паттӑрӗсе астӑвать тата ытти те. Тата, паллах, ку йышши халапсене, Разин ҫинчен калакан халапсене тӗрлӗ священниксем, тӗрлӗ ытти ҫынсем, патшалӑх ҫыннисем хывнисем пур. Вӗсенчен те, паллах, халӑхран урӑхларах ӳкернӗ япаласем. Вӗт-ха вӑл, калӑпӑр, кирек мӗнле халап вӑл информаци. Мӗнле те пулин информаци тата ҫак информаци урлӑ эпир Пайтул ҫинчен пӗлтӗмӗр те, эпир халь тӗлӗнсе ларатпӑр пӗрре чӑвашран ҫавӑн пек атаман шайне ҫитекен вӑл хӑйне евӗрлӗ пире ҫӗклентерет ҫапла пурри. А вот священниксем, паллах, вӗсем хӑйсен куҫӗпе хайланӑ текстсене. Вӗсен мӗн каламалла халӑха ҫак сӑнарпа? Ятне хупламалла пулин те, варламалла пуль. Вот хирӗҫле, халӑхӑннине хирӗҫле. Вара халь ӗнтӗ вот священниксем каланӑ ҫырса илнӗ е хайланӑ тексчӗсенче те эпир ӑна пачах урӑхла ӳкернӗ. Ӗнтӗ унта чиркӳ ун пек япалана ырламасси паллӑ ҫапла-и? Вот ҫак пусӑм ҫинче тӑрать текстсем. Тата иккен вӑл темле утрав ҫинче тинӗсре халӗ те пурӑнать. Пайтул. Вилеймесӗр, Пайтулӗ мар, Раҫӗнӗ. Вилеймесӗр пурӑнать. Ҫӗр йышӑнмасть текен ӗнтӗ мотив ҫапла. Ҫӗр йышӑнмасть. Пин ҫак япалапа мӗн калать халӑха? Ун пек япаласем тума Юрамасть. Юрамасть. Турра юрӑхлӑ мар. Турра юрӑхлӑ мар, Турӑ ырламасть тата ытти те вот куратӑр-и ку идеологи шайӗнче пулин те хӑйне евӗрлӗ вӗрентӳ те пӗр тата ытти те. Вот. Кунашкал текстсем те, паллах, халӑх фольклорӗнче пур. Питӗ кӑсӑклӑ пулсассӑн кунта кашни текстне, кашни районне асӑнсассӑн пирӗн передачи питӗ Кӑшта Разинпа ҫыхӑннӑ калӑпӑр чавса чикнӗ муллӑ вырӑнсем унта хӑйсем вӗсене питӗ лайӑххӑн Василий Дмитриевич хӑйӗн ӗҫӗнче палӑртса тухнӑ. Шырӑр, вулӑр, паллашӑр. Питӗ кӑсӑклӑ текстсем. Ҫакӑн пек пуянлӑх ӑна пирӗн пирӗн халӑх историйӗнче пулнӑ. Эппин ӑна пирӗн юратса йышӑнмалла та хамӑра кирлӗ пек ӗнтӗ мӗнле калас пулать пӗтӗмлетӳсем тумалла. Пулнӑ вӗт-ха ҫак тапхӑр вӑл халӑх пурнӑҫӗнче. Чӑнах та, халӑх сӑмахлӑхӗ ӑна ҫав тери ытарлӑ та хӑйӗн картне кӗртсе ларса та кӑлартса та йышӑнма пултарнӑ. Эппин ҫак мӗнсенче те эпир йӑла нихӑҫан та татӑлманнине питӗ лайӑх куратпӑр. Хайлас йӑли-йӗрки тата ытти те ытти те. Ҫапла, вӑл хӑйне евӗрлӗ инструмент. Кашни япалана халӑх кӑтартма, вот пирӗн пата илсе ҫитерме. Пинте ултҫӗр ҫитмӗлмӗш, пинте ултҫӗр ҫитмӗл пӗрремӗш ҫулсем. Чӑнах та, чӑнах Вӑл вӑхӑтра кам ҫырса илме пултарнӑ ку текстсене? Ку текстсене вӑл вӑхӑтра ҫырса илекенсем пулман. Апла пулсассӑн паян эпир усӑ куракан текстсем пурте вӗсем аса илӳ шайӗнчи текстсем. Чӑнах та, питӗ лайӑх вӑл япаласем паян та пирӗн пурри. Эллада Данилова систерет, кӑларӑм вӗҫленчӗ тесе ҫампата асилтерет пӗр пирӗн патра филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ, доцент Галина Геннадьевна Ильина пулчӗ. Эпир сирӗнпе 17-мӗш ӗмӗре пӑхса тухрӑмӑр. Галина Геннадьевна, питӗ пысӑк тав сире. Хӑвӑра тав. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.